ورحمة الله تعالى وبركاته أخواتي، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويكونوا أموركم إن شاء الله كاملة على أحسن ما يرام. إن شاء الله اليوم غنقدم لكم واحد الحلوة، هي دوازة تاي الجديدة بأبسط المقادير، كتدوب في الفم. كنتمنى تنال إعجابكم. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et vous vous portez bien. Aujourd'hui, je vous propose un délicieux petit four qui fond dans la bouche avec des ingrédients tout simples. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. Inch'Allah, l'had d'oisette, va dire snack à maqadir. Pour ce petit four, il va nous falloir comme ingrédients 250 g de zibda, koulayina, bharat al-matbakh, 250 g de beurre à température ambiante pour que ce soit facile à travailler, nous casse ta zit, un demi verre d'huile, un dix casse la robe ta sucre glacé, sucre sucré, un tout petit peu plus qu'un demi verre de sucre glace, juge ma kobar ta hubeba de chocolat, deux grandes cuillères à soupe de pépites de chocolat, deux grandes cuillères à soupe de cacahuètes, j'ai des cacahuètes moulues. عندي هنايا جوج معالق كبار تاع كاوكاو يكون مطحون، اصفر بيضة، ان جون دوف، جي 8 غرام دو لوفير شيميك، 8 غرام من خميرة الحلوى، قبيصة د الملح، اون باسي د سيل، جي ان ساشي د فاني كيس فانيلا، deux grandes cuillères à soupe de raisin sec que j'ai coupé finement, جوج معالق كبار تاع الزبيب اللي قطعته رقيق، et j'ai à peu près 600 g de farine. On va voir par rapport quand on mélange. عندي 600 g تاع الدقيق، غادي نشوفوه على حساب الخليط. التزيين غادي يخص pour la décoration un blanc d'œuf ابيض بيضة، وعندي هنايا كاوكاو هرمشتو شوية، يجي دي كاكاويت كونكاسي بور لا ديكوراسيون. ماتنا اون فا باسي على بريباراسيون. ان شاء الله دابا غادي ندوزو للطريقة. بسم الله، دابا ندوزو للطريقة ان شاء الله. ماتنا اون باس على بريباراسيون. جي لو بور ا تمبيراتور امبيونت، عندي الزبدة لينة بحرارة المطبخ كتسهل في الخدمة، سي فاسيل ا ترافايي، فلا ترافايي بيك دو سكر كلاص، غنزيد على السكر كلاصي هو الأول، نحاول ندخل هاد المقادير مزيان مع بعضياتها. جو دابور لي ميلونجي او دو. غنزيد الزيت، جاجوت الويل، أصفر بيضة، جون دوف، كيس الفانيلا، فاني، ملح، سل، كاكاوات، les raisins secs. Il est dit zit zibib, un zit hubeba de chocolat. Maintenant, j'ai rajouté les pépites de chocolat. Je vais commencer à mettre la farine petit à petit. ندير خميرة الحلوة،
mis la levure. العجينه ديالي ها هي وجدات ما بارتي لي بريت. العجينه ديالي ها هي ضروري تكون رطبه هكا باش تسهل عليكم في الخدمه، ما خصهاش تكون قاسحه. بالنسبه للكميه ديال الدقيق اللي بقات لي 50 غرام، يعني هنا استعملت 550 غرام. لا بات لي لا فابسولومون كال سوا مول كال سوا با دور بور كال سوا فاسيل ا ترافايي. بور سكي كونسير لا فارين لا كونتيتي كي ريستي 50 غرام، سا فودير جي يوتيليزي 550 غرام. Maintenant, je vais étaler ma pâte sur une feuille de cuisson. D'abord, je vais mettre la gina dieli. Elle a une ouarka diel tahi. On va mettre la ouarka quoi. Je vais mettre la gina. Je vais mettre une autre feuille de cuisson dessus pour que ce soit plus facile pour moi. Et je vais commencer à étaler la pâte. خواتي من بعد ما طلقت العجينه خليت فيها تقريبا 1 سنتيمتر تاع السمك، ما طلقتهاش بزاف. جيت لي لا بات جي ليسي ا بوبري 1 سنتيمتر ديبيسير. دابا غندوز ان شاء الله نصاوب ابيض البيض باش تطلق شويه. خلطو مع شويه الحليب، جيني ان تو بتي بو دلي افيك لو بلون دوف بور ديكوري. جو في جوست ان تو بتي بو ان افونس. غنديرو بشوي على تيسان باش يتطلق، خليه على جنب جو لو مي دو كوتي. بسم الله. دابا غندوزو نشكلو الحلوة ديالنا. اون فا باسي بوغ فورمي نو بسكوي. بسم الله. كيجي على هاد الشكل هذا. انا وجدت واحد الطاوة لي كدخل الفران. J'ai préparé une plaque qui rentre au four pour les disposer dessus. Ça donne cette forme-là. On peut les faire grands, petits. On peut les faire grands ou petits. غنستمر تنشكل العجينه ديالي كامله ونتلاقاو ان شاء الله باش نزينوها. جو كونتيني ا فورمي لا بات اي ابري اون سو روتروف بور لا ديكوري. من بعد ما شكلت العجينه ديالي كامله
d'abord un douze zina. Après avoir façonné toute la pâte, maintenant je vais passer à la décoration. كنهز وحده كندهنها بالابيض البيض مع شويه الحليب اللي خلطت معها. Je prends une, je la badigeonne avec le blanc d'œuf et le lait. Et je saupoudre les cacahuètes dessus. Et je la pose. Je fais la même chose pour les autres. Kanzienha be cacao, mermiche. On peut mettre l'ose, on peut mettre le zinjlène. À la place des cacahuètes, on peut bien mettre des amandes. Du sésame. On va continuer à les faire. On va voir, Inch'Allah. Continuez à décorer les biscuits et après on se retrouve pour les mettre au four. Pour un tlaqaw bach ntaybouhom. Akhawati l'hilwa kemmeltaha mtzyin, daba inchallah gandouz ndkhla l'frane bach tayb. Mes biscuits, j'ai fini de les décorer, maintenant je vais les enfourner. Voilà nos biscuits après les avoir sortis du four. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous aura plu et qu'elle mérite un maximum de partage et un maximum de likes. Et vous vous abonnez aussi à la chaîne. Akhawati mbad ma kharajt lhalwa mal fran haya katji haila rawa. Kentmenna tjerbouha ndkom haya katstahel. Wana tnqoul lkom inshallah ila lmoultaqa ma video jdid ou wasfa jdida inshallah.